Nkinglou, zauclou, bam gaymei guay khou Khrista tuang chuzaenghmei lamei naimei sw pui diu. Asei ni aniu mata khat Ravguangc tuang lay khou nking cham khou, latpy rui, Khrista rui aniu guay ta kaluan kathumhmei. Bible bam ruina Matthew panduk 12 puat 14 khou ta sa e. Meic guayna ta kau e, tiki kapahmei thu tina de, twna salou e. The three calls of Christ. Khrista ruina aniu tei hei kaluan kathumh e. Aniu tuang panty chaengluan khou hei Khrista ruina aniu ta kaluan kathumh e twmei tuang lam khou asei zauc khou, kau rey liangmei ruina, Jisu Khrista ruina katuang ministry kahow khou tei, nangniw lung gay tho, kalam thu Ravguangc guangcdic hei na the, twna kamei rui sanduang a ta bam khwan e. Kamei ruina Zakaia ta kau the. Zakaia, come down. Zakaia le, kai dat tho, ai asei nang kai khou bang puni the, twna kum sa kan e. Zakaia ta, kamei paap lana, namtu namzang a, tax collector swna bam timei ganv khou, nang kai dat tho, howtu bammei tuang, namtu bammei tuang ching khou twna kai dat tho, thingbang khou twna kai dat tho, asei hei nang kai khou bang puni the, na samei tuang the. Nicodemus ruina ringh bam lam khou than khang guang twna Jisu Khrista rui sa e. Nicodemus, you must be born again. Nicodemus le, nang puan than ni de, na sa e. Kumna kamei hei Pharisimei e, kamei hei reverend kummei de, ki karingh bam lam thay mak nga, Jisu Khrista daeng khou ringh bam lam than khou guangmei khou, nang puan than ni de, na samei tuang e. Kumna asei hei nang zanc na zanc kauna, nang zanc na zanc nsing a, nang puan than ni de. Azuan le, nang puan than ni de, twna Ravguangc ruina kau na mu e, nang zanc na zanc ni nsing a mak kau bam tuang e. Kaneimei khou ruina, kaneimei ram kau ruina, call for ministry. Aniu ti hei Ravguangc tuang taanv taanc tam la kho, twna kau tuang the. Aniu ti hei saved to serve. Aniu ta guloumei hei, aniu ta tiringlou bammei hei katuang siamruai sw khang, katuang taanv taanc khang kau tuang e. Kamei cho ki asei daw hei Ravguangc tuang taanv khou taanc taanv ma bam gaymei na gay e. Elija ruina Ahab ta ping lana, Jezebel ta ping lana, Mount Horeb ching hang dup tana khou lang khou dungc bammei ganv khou tei, Ravguangc tuang khwan rui kau e. Elijah, Elijah, what are you doing here? Elija le, Elija le, nang khui tabui sw bam tu cho, na samei ganv khou Elija rui daw e, pri ta dui kal khou, kumlana kamei rui daw mak kau, nang tuang prophet kaguay ta swluai nganv the, ata ni swluai khang Ahab rui Jezebel rui puan the, na samei ganv khou tei, Ravguangc rui daw e. Ravguangc tuang prophet ching chanei rap, Baal ta kalum makmei nai bam de, ring bam de, twna sa e. Kumna nang kadat tho, Damascus tuang tazik ram ta guang tho, kumna Hazael ti hei Syriamei guangc khang tau kailou tho, Jehu ti hei Israelmei guangc khang tau kailou tho, kumna nang paan khang Elisa ta tau kailou tho, twna sa na kamei guang nana talou kan the, kumna talou tangmei tuang tang ta, kamei mei tuang takuan gari khou tingkauh kandih ta kanmei pu the. Elija hei, heimei ta riu mak nga tingkauh kandih hang phungc ku kanmei pu the, twna aniu thay e. Kanei daimei khou ruina, John panduk 11 ta zauc pu the. Jisu Khrista ringcthau ta kanmei tuang tang ti hei, kaziam nunc pang, Lake of Gennesaret na sa e, Galilee tina sa e, mi ding khou bam gaymei ganv khou, Jisu Khrista ruina kau guang daihmei ta aniu how e. Kaniw kaguay hei Peter ruina khou nim ta kani the twna, kaziam nunc na sa ta ni ta kani the tat the. Kaniw zingbangc thang khou phey the, khou siak phey the, kum cho ke, khou khat si nim mak khe. Gaanv 10 ro lana paimei tuang ganv khou ta, Jisu Khrista guang the, nangniw khou nim tu cho, twna sa the, aniu nim mak khe. Kum twna, zat pat tham pha kei tho, twna phay kei the, kakui daihmei khou daihmei si, pakhat rungna kathumh, siak khou ta man the, twmei thay e. Peter kaniw tu tang lang tang lana, Peter hei Jisu Khrista ta nuh mak luang kathumh kanmei pu khou ta, Jisu Khrista ruina pu guang lana sa the. Jonah pou Simon le, nang ta nzian nzian mak cho, twna khat luang kathumh the. Peter rui ta luang kathumh e, ai nzian e, na sa e. Lauziu nunc pang ti tulou o. Peter le, nang ta nzian nzian mak cho, na sa mak ge, ai nzian e, na sa mak ge khou tei, lauziu pang ta gaenglou o, twna luang kathumh kan e. Peter ta kum tu khan tu cho. Peter ti hei Ravguangc tuang taanv taanc the. Kakaina pu nai ti hei Ravguangc tuang taanv taanna bam ganv khou, nim lana, Khrista ta nuh makmei nunc pang la nim lana, kanow ta crucify sw khang lou e kan the tu e. Kanow khou sa e, nzianmei le, meic baihmei ta zauc dat riu the. Jisu Khrista ta na zaucna guang ha de, na sa twna, kangum mak kan the tu e. Kum kaimei tuang taanv ta katei thu mei rui sa e, kaipouc ta thu, kapi karuhna kaphay kabangc a thanglou e tiki ata thu, kaphay karuhna upside down tuang cross khou thanglou tho twna thanglou kaimei tuang e. Kumna asei hei, nang tei hei, atei hei ni, nang zanc na zanc nsingna, nang zanc nang zanc ntawna, nang ata nzianmei cho, nang khrui tabui tu tuang tu cho twna sa e. Kumna aniu aliu di bangc khang mak khe, kumna aniu backslide sw bangc khang mak khe, Ravguangc tuang taanv hei aniu taanc sui taanc gayna taanc bangc khang nai e twmei hei swlou nimei tuang e. Aniu tuang panty khou hei, first call, second call, kau reymei le kau kaneimei thu aniu kalei nuh de, lay duang nuh de. Kumna cho ke, khatmei tuang ram kau khou thu aniu duang dat nga ni ram the. Aniu zaeng gayna pu, aniu zaeng sina pu guang puni the. First call le second call ta response khou suilouna, taanc suilouna tang tho, Jisu Khrista le lungccham khang neihlou neihlouna tat puni the. Kumna John pandu 14 tuang puat 13 na sa cho, ai nangniw khang bam phaan danv khang tat puni the, ramda lui lou the nangniw le tingsaeng zaeng lungccham khang nangniw ta laa khou guang dat puni the, na swlou twna. Hei tei lwmloumei nunc kaguay, Khrista ta lunghlaic o, lunghlaicmei nunc pang, taanc cham khou na taanmei nunc pang na thu neihla zaeng gayna guang puni the. Kumna apei hei tingkum 1997 khou thei kan e. Katuang tingkum 97 tang the. Nangniw khat le khat ta nzianna lungc bam de, kadi bamna tat kan e. Apu hei ni tingkum 1986 kum kamei hei October tarik 26 nung, nangniw khat le khat ta nzianna bam de, tingkauh ram gay sa dat ngam mak khe, karam gay sa dat ngam mak khe salouna tat kan e. Apui ni tingkum 2001 khou May tarik 16 nung, Bauhmei pam zuan kan the. Nangniw khat le khat ta nzianna lungc bam du de na kadilouna kumna tat kaimei tuang e. Anac mpouh Shepherd hei tingkum 2007 katuang tingkum 13 khou kamei hei ngau the. Ngauna thei ni kum the, kapui aniw rui sa e, Shepherd le, nang apa le ama ta nzian nzian mak cho, akai ta nzian mak cho, na sa nzian e, twna sana laeng thei karih patna kamik dui kaina tat kan the. Portia ni tingkum 2008 kum August tarik 18 nung, zingbangc kamei ngau the, ngau ranv sina ngau e. Daddy le, nang mang gay de, mummy le, nang mang gay de, bungclum nang mang gay de, kakhunmei guay, kadaeng khou bam guay ta mang gay kadilouna kamei hei Bauhmei pam zuan kanmei tuang the. Kaniw guay ta kau rey twna kau kanmei tuang the. Kumna ata ni kakhunmei guay ta ni aniu mak gayna tana khat ramh sana khat thu kau puni e. Nunc kiu aniu neihlouna ta ta ni ni, liang si ni ta ni ni twmei aniu kakhan kei khang nai e twmei salou nimei tuang e. Mi zaeng khou rui na ai ni ngauna bammei tuang ganv khou, paeng zaeng thangc Ravguangc tuang taanv tana nuh mak bammei tuang ganv khou, mi tuang YouTube tuang paan khou na si ganv khat kanaina khou, ai rui lou tawmei tei rav kadailou ni e twna ravna bammei tuang e. Kumna khatmei khou kumna salou ni e, Must I go an empty-handed twmei hymeipu ti hei, journalist loumeipu, lay evangelist swna bammeipu, Charles Carroll Luther twmeipu rui hymei tuang e. Kumna mi tuang lu hymei tuang hei, Reverend A.G. Upham rui na chabuanpu tingkum 50 dawpu ta, kap tuang panty khou, tuang ganv khou kapham swna lungcloumeipu, napzauh khou, khatni nisa tuang puat khou lungclouna bammeipu ta tii lunghlaihlou the. Lunghlaihlou twna, bu khatna kha kamei Ravguangc tuang taanv talou e tu e. Kumna bammei ganv khou Reverend A.G. Upham rui na, nang thei sina ringcna puni di de, terminal disease gay datlou nimei la nang ngau bam twna, nang thei sina bam pang khou zaeng sw bam ni de na kazaeng gay the na sa e. Kumna mi tuang ganv na nai khat, hapta khat tang guang na di ki, kamei bam khwan e. Nang ai sam ta lwm mak na cho, nang thei sini bam pang khou zaeng sw puni the, zu zuna lungc puni the, nang pui tuang kandih ram tuang sumei nung kaguay thau puni the na sa mak ganv khou tei, ai ringc puni the, bam pang khou bam puni the twmei thu thay the. Kummei cho tiki apum sa kata ariu khang ai lwm gayna the, na kum samei tuang the. Kumna kamei pou rui kanei tuang lat ta sa kei e, ringc puni the sam ganv khou, ngaengmei pameipu chabuanpu rui na ting, bu khatna kha Ravguangc tuang taanv taloumeipu twna na salou e. Ai theihmei ta thu ping mak khe, Poubauhmei rui gulou the ke, apum sa kata ariu khang alung ryanrana bam e, twna salou kanmei tuang e. Verse 3 khou tei kalung regret swmei tuang kalung nimei tuang nai the. Paap ganv khou kaganv sw maan kanmei ganv guay tei, laguangna nuh tuang khwan ni the, mi ganv guay tingkum 50 ta, Poubauhmei khang kamei kaguayna lung ni tuang e, twna kumna salou e. Padeih mak ra khana kumna kamei rui aniu ta tianlou the. Thaylou tho, hei nthaymei nunc le kaganv nai khou talou tho. Theihmei tei rui lay tang mak khou Bumaengh kuam nuh khou kuam tho, twna kadi lam duna kamei thei kan the, na kumna sa e. Kumna nang asei aniu guay hei Ravguangc tuang taanv taanv mak khou, taanc chuyna taanc khou, aniu tuang panty tiilou bammei hei Ravguangc tuang kaipat re. Neih khat thu aniu ta kiu dat puni, meic nunc kiu aniu bauhmei paan khou guang puni, aniu taanv sina taanc the ping a kadutna guang puni, taanc chui taanc gayna talou the, neihla zaeng gayna ta riu khang guang puni, bauhmei rui taanc chuimei bang twna aniu ta kiulou puni the. Ravguangc rui meic gayna khou suaihiamloumei sw pat diu, mata khat dina kalum khou. Swmei ringmei Ravguangc, nang ta mpeyna thuanc ku the, nang tuang ringhmei tuang dai khou, kathay sw thay mak sini, mata khat salou kanmei khou tei, chulou thaloumei ganv khou, bauhmei thalouna piumei nunc khou tei, kaniw tuang panty khou, kandih gay khou kailoumei tuang thu kumna, kathay tamru, riu charuk phay nthay patmei tuang nunc panty sw nuh khang nang khou louna pu o, Jisu zanc khou nai e. Amen.